saseroma chapter number 10. Uya pilatia Tawisa Adonina Ujizua Uya pila Yebesa Adonina Ujizua Uya pila Yebesa Adonina Itunase Salimatiwe Ujesua Uya Amen. Ufunde makaje shia lo mic yakapha ukubulibala lonto. Hlala lapha lonto. Cela ufunde ke verse number 1 2 3 then. Khona nje sifuna sibonisana ngayo kule ndawo. Yes. Funda ke verse 1. Mawethu ndilangazelela ngayo yonke inhliziyo yami ukuba amaSirayeli abantu bakowethu asindiswe. Ndaye ndihlala ndimbongoza uThixo ngenxa yawo. Baba siyabonga lizwi lakho elinkosi. Thetha ngathi ngalo siyabulela moya ingcwele. Siyahlukana ukuThixo thembakeleyo. ngoKristu Inkosi uJesu waseNazaretha. Mawethu funda mem. Ndilangazelela ngayo yonke inhliziyo yami ukuba amaSirayeli abantu bakowethu asindiswe. Ndaye ndihlala ndimbongoza uThixo ngenxa yawo. Ndilangazelela abantu basekhaya bathini? Basindiswe. Anqondi bukhona umuntu labo khayela abantu kwabo angayohlala nabo ekhaya. Uthethetha ke ngoku apho uPaulos ndilangazelela abantu basekhaya basindiswe. Hallelujah. Hallelujah. Basindiswe. Wonke umuntu nomncwene uba Nkosi yami yazi ngaso brother wamasindiswe. Yazi ngaso udadewethu asindiswe. Yazi ngaso abantwana bamasindiswe. Yazi ngaso umyeni amasindiswe. Yazi ngaso unkosikazi wamasindiswe. Ndiyalangazelela yokuba lento ingenzeka kwifamily yami. Hallelujah. Futhi yenzeka abantwana bakaThixo. Njengoba silapha nje sithandazela bonke abantu bangazana nenkosi basindiswe. Alibonke igama lenkosi. Naku umthandazo sithandazela bonke abantu. Mawethu ndilangazelela abantu basekhaya yanga bangasindiswa. Hallelujah. Cela ufunde uqhubeleke memstandards. Ndingawangqinela ukuba anenzondelelo ngezinto zikaThixo. Yeah. Kodwa engenalo ulwazi olululo. Bona banenzondelelo ngezinto zikaThixo. But ulwazi abanalo. Banolwazi but not olululo. Malibonke igama lenkosi. Banenzondelelo bayaye ecaweni bona. Kodwa ulwazi olululo abanalo. Because bazalwane masithethe inyani baninzi abantu abasindisiwe abarojiweyo. Le into masithethe nje clean barojiwe abantu phandle apha. Abantu abarojwa ke because icawe zibusiness kule mihla. Bayaye ecaweni bona bathi bayakholwa kodwa funda mama verse number 2.
ndingawangqinela ukuba anenzondelelo ngezinto zikaThixo, Yes. kodwa engenalo ulwazi olululo. Engenalo ulwazi olululo. Indlela abanqula ngayo ayiyo. Mali bonke igama lenkosi. Ndicela udlula le ndawo bazalwane. Ndicela le question ye weave. Into lezinye sifaka lenhloko. Intone? Yonke nifakelwe enhloko, nibhale phansi bandaba. Bedibonile kulapho lana bebeyibhale phansi ba question and answers. Nibhale lo mbuzo lo. Please nufake. Amen. Yeah, sizenzelwa solungise sidlule kuwo sisaba siqebile ngawo. Amen. Hayi siyangoshumayela phaya. Amen. Hallelujah. Mayini kodwa ke sekule answers as questions malibona ngama lenkosi. Diyanakazelela yokuba abantu basekhaya bangasindiswa. Banenzondelelo bona but indlela abanqula ngayo ayiyo le. Okufama unqulwa ngayo qhubeleka ama verse number 3. Akayazanga indlela uThixo abalungisa ngayo abantu. Abayazanga indlela abalungisa ngayo uThixo abantu. Ngoba noma benqula nje abalunganga because indlela abalungisa ngayo uThixo bona bayazanga. Banenzondele bayazimisa intente zona bayaya ecaweni bayathetha ngoThixo bayaqoda bayazange yona nto eyona ndlela. Mali bonke igama lenkosi. Hayi bazalwane sinemithandazo mama uChurch imithandazo eseyiphenduliwe mama. Otata bazawuza mana bazawuza. Bazawuza. Yabona ngoba bekhona abazepasika ukuthi uma uthatha umhlane wayehleli pha. Anapha uTikTok ndikhona wayengatsho unyanisile. Futhi ngendlela ka active ngayo ku TikTok bam udlula bonke abazana balapha enkonzweni. Ndithi amen. Ngoba sezinye platform esizisebenzisayo lezi. Bazalwane uthi uyayiphendula imithandazo. Nakudingeka thina sithandaze sibe honest. Mani bonke igama lenkosi. Utata wami umama usindiswe ngo92. Kodwa akayizikwenzeka le into wakho mama uJesu lenze itheni yenzeka apha ekhaya. Umama usindiswe ngo92 mamhla. Mama utata wayosindiswa ngo2011. 1992 to 2011 mingapi lo minyaka. Uthi mama wayithi uthi mama ndandiye ndithi Thixo kanti uthe ezwini lakho ngokwenza kwami kakuhle nomyeni nami uzawusuzeka kuthene kade asuzeke. Ndibe nalomthandaza loba kuthena kade asuzeke. Wagula wawulala esibhedlela eCokstate. Sakhwela ibhasi uyapha uthi kwafika abantwana beshumayela uKristu mama wayesibalisela bendlela esibiza ngayo bekhaya. Ubafika abantwana bashumayela ewadini besazisa uYesu emve kobathi othi ufuna uYesu undasiphakamisa qala. Ngathi zani kumantana bami. Ndamkelise uYesu. Emve bekwa umkelisa uYesu wathi ucela ukukhutshwa esibhedlela. Xa ufuna ukukhutshwa esibhedlela uyakhutshwa mos. Abekwa umsika apha endlebeni. Bamkhupha esibhedlela nxa efike ekhaya wathi ufuna uzeKapa. Sathatha imoto khona nomkhulu wami sawumthatha seza naye eKapa. Safika naye ekseni apha usasuka naye masasuka apha gcine ecawa eKapa. Sawufika apha ekseni ngomvulo sajika naye kwaMayongo sesakuthi kwaXhego lami. Sajika naye sabuya naye apha eKapa. Kulosithathu waswele. Umgodi usezeka sekwa yoswele. Apho ndiyakhona abazalwane imithandazo yayiphendula uThixo. Ukuyiphendula nini kokwakhe. Kodwa thina kuhlala sithandaza njalo ngesithi Thixo yenza inceba. Amen. Diyanangazelela ngabantu basekhaya bathi bazalwa basindiswe. Hallelujah. Masithathe incwadi kaLuka chapter number 15.